Hey, what's up guys? How you been? So, as y'all know, the motorcycle season is coming up soon. Super excited. Finally to get back on the bike and start making some new content about it and everything like that. So as you guys all know, Montreal likes to tease a few people and persuade and get a lot of more people to get into motorcycling. So today we're here at Paul Rey and check out some new bikes. We're gonna check out some motorcycle gear and see what they got for us. See you guys in a second. That's how you get in with a media pass, boy. Anyways, so where do we begin?
intéressés à gagner une moto? Tout ça, vous êtes là pour ça? Parce qu'il y a un spécial à la cantine? Non? Non, ça va? Cité par le concours Kawasaki. D'ailleurs, j'entends vos applaudissements et vos cris, vous capotez. Tous les salons de moto au Canada. Alors, merci à Kawasaki de se joindre à cette aventure de la moto-là. Donc, aujourd'hui, on est ici pour le tirage des deux Z125, les beaux petits bikes, le fun. Stéphane Nadon de Kawasaki Canada vous en parler. Mais tout d'abord, Not quite right sometimes, 'cause I've been feeling myself too much, oh, I'm missing your touch, missing the way you say my name. Merci tout le monde. Bienvenue au Salon de la Moto de Montréal. Comme Eric vous a dit, je m'appelle Bianca Kennedy, je suis la directrice du salon. I'm California dreaming. go green or go home! Go green or go home! Parfait. I'm California dreaming. One time. Aujourd'hui, c'est la fête de Rihanna. Oh, Rihanna! J'aimerais ça qu'on y chante au Québec parce qu'elle vient de l'Ontario, là, Toronto. J'aimerais ça qu'on y chante Bonne fête au Québec, mais on y chante Ma chère Rihanna. C'est tout. Ma chère Rihanna, c'est à ton tour de nous laisser parler d'amour. Ma chère Rihanna, c'est à ton tour de nous laisser parler d'amour. Il a son portefeuille de les mains, il est ready to go. Il sort du hangar 17, il arrive là, t'as-tu ton portefeuille? Du Québec et que t'as fait les choses par là. Portefeuille? Ben oui, elle était prête. À l'autre chacun sur une moto, ils doivent insérer la clé. Si ça tourne, c'est à eux. Déçu pour nos participants parce que vous êtes very... Monsieur Beto Santos qui prend place. Oh non! Bravo! My God! Félicitations! Alors, si Merci d'avoir participé